Меранда ианысыхаара, ҳабзиабара ахьӡала ибыдкыл абарҭ алымҳарҩқәа. Дызцәадада, ианаџьалбеит, а? Ахмақәа! Зегь акоуп, Мирандалина сара дыстәхоит, абас ргәы инҭҳәааны уи аԥҳәызба илеиҽырбоит лсасааирҭа асасцәа. Ана Мирандалина, ара Мирандалина, сыхаара бара ҳәа илывагьежьуеит зегьы. Аӡәы ԥарала дхихуеит, егьи зеиԥш ыҟам алымҳарыҩқәа лыдигалоит. Ажәакала, ԥшралеи сахьалеи ауаа хылхуеит, аха лзааигәахара уадаҩхоит зегь рзы. Дыԥшаа даҽа мҵуҩык! Фабрицио! Уара угәы сыхшәама? Аспектакль Мирандалина лҿы исыхәмаруа ари аԥшәма ԥҳәыс, асасааирҭа аԥшәма ԥҳәыс лоуп. Лара лыԥшӡара, лыхаара, лысасдкылашьа ихнахуеит асасааирҭа аҭааҩцәа. Аха рыцҳарас иҟалаз, лара лхыхра даараӡа иуадаҩхоит. Убас аҭагылазаашьа ҟалоит, лара лаб дызмеидыз ауаҩы, амыҵуҩы, диццоит аҵыхәтәан. Азыҟаҵарақәа есыҽны имҩаԥаҳгон, ҳахиоуп, ҳаԥшуп, шәааҳаԥхьоит ҳапремиерахь. Мирандалина ари афырԥҳәызба хада лоуп, лара амал зку, асасааирҭа змоу, ахацәа рыжәҩа ҭызҟьо лакәны даарԥшуп. Аспектакль иагәылсуа ахҭысқәа зегь Мирандалина лсасааирҭа аҟноуп иахьымҩаԥысуа. Ауаҩы играқәеи иреиӷьӡоу иҟазшьақәеи аарԥшуп ари ақәыргыламҭаҿы. Сара иаасырԥшуеит аграф ироль, граф Альба Фарито, амал змоу, аԥара рацәаны измоу ауаҩԥсы, ԥарала зегь зыӡбоит ҳәа сгәы иаанаго. Иахьынӡа ҳақәҿио, уи ҳаздыруам макьана. Ахәаԥшыҩ ауп издыруа. Ианакәызаалак актиор ирольқәа зегьы еиԥшымхарц азыҳәан аус иуроуп. Ианеиԥшхалак ахәаԥшыҩ аинтерес иоуӡом. Уаҵәы-уаҵәашьҭахь амза 26, 27 рзы, асааҭ 7 рзы иҳамоуп апремиера, Мирандалина Гольдони иҩымҭа, арежиссиор ақәыргылаҩ Алхас Шамба. Бзиала шәаабеит, ҳашәзыԥшуп. Ақәыргыламҭа Мирандалина ԥсышәала арцәажәара илшеит арежиссиор ақәыргылаҩ Алхас Шамба. Иара апиеса ахаҭа ажәлар ирылазырҵәаз авторс иамоу Карло Гольдони иоуп. Иара Италиа иреиӷьӡоу адраматургцәа дырхыԥхьаӡалоуп. Ақәыргыламҭа Мирандалина комедиоуп, аччара згәы аҳәо аӡә шәыҟазар, абилеҭқәа рахь шәыццакы. Ихаауп, узгәамԥхафаргьы ҟалоит, убриаҟара ибзиоуп. Излыԥхеи ари? О, сара исымоуп схаҭа маӡа хәыҷык. Абарҭ ижәбо снапқәа аумаҵәҟьа ҟаҵашьа рдыруеит. Аиак, ушәысҟа! Ахаҿсахьа иаасырԥшуеит асасааирҭа амаҵуҩы, Мирандалина асасааирҭа аиҳабы лоуп, уа сара маҵуҩыс слымоуп. Абри аԥшәма ԥҳәызба сара гәыкала бзиа дызбоит абри аспектакль аҿы. Нас ара иҟоу егьырҭ аперсонажцәа зегь бзиа дырбоит, аха сара убри, убрысҟаара, сара лара дхысхроуп, лара бзиа сылбар азыҳәан, ҳаибагара азыҳәан. 272 шықәса раԥхьа иқәыргылан аҩымҭа Мирандалина. Раԥхьатәи ахәаԥшыҩцәас иҟалеит Венециатәи атәылауаа. Аԥсуа сценаҿы ақәыргыламҭа Мирандалина аԥхьарбара ҟалоит жәабран 26-и 27-и рзы. Ари акомедиа ухатәы бызшәала уанахәаԥшуа иаҳагьы иџьашьахәхоит. Аҭоурых зегь аиҭаҳәара иашам, еиӷьуп ари ахҭыс шәхала блала ижәбар. Џьара лафқәак раҳҳәозар уи зыҟаҳҵо, ԥара хәыҷык ҳарҳарц азыҳәаноуп. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.